Já, ég hafði náttúrulega alveg frá því ég var smá palli mikinn áhuga á flugi en það nú alveg upp hérna í norðurmýrinu og sá við að koma og fara endalaust en gerði aldrei neitt í þessu. En svo var ég að vinna við blaðamennsku og einu sinni þá var hringt frá Ískargó og það var búið að senda blaðamann með Saxunni til Álaborgar og Bergen. Það átti að fljúga með Ull til Álaborgar og fara svo þaðan yfir til Bergen og sækja einhvern varahlut í skip og sá hlutu var einhver 5 tonn á þyngd og var sá þyngsti einstaki hlutu sem hefur verið fluttur með flugvél fram til þess. Ég fór sem blaðamaður og flugstjóri í ferðinni var Hallgrímur Jónsson, stundum nefndur Jeljagrímur og Reidar Kolsö var kóari og þetta var náttúrulega ævindýra ferð, tók heilan sólarhring og örugglega alla reglur um hvíldartíma voru brotnar og þarna hirðist ég í janúar í skýta kulda í vélinni og aðbúnaði var allur mjög dapur og þegar ég loksins kom heim á ferðinni þá fór ég heim og lagði mig og fór síðan til Helga Jónssonar og tók fyrsta tímann. Þannig byrja ég að flýja hjá mér. Það var þetta sem þurfti til að íta mér af stað. Já, hvernig sem sagt, hver er svo reynslaðan af starfinu þegar þú fórst að byrja að fljúga og það eru gert þér einhverjar væntingar starfið og hérna, stóð starfið undir öllum þessum væntingum sem þú gerir? Já, minn ferill hefur nú sem betur fyrir verið frekar fjölbreyttur. Þannig að ég hef séð alltaf besta og ég verð nú að viðurkenna það að nútíma tækni, hún hefur dálítið dregið úr áhuganum og daginn sem að flugumferðarstjórarnir fara að stjórna vélinni, hvort hún eigi að beygja eða hækka eða lækka flugið, þá ætla ég bara að fara á tvinnóttir aftur og fljúga í Afríku eða einhvers staðar. Já, flott. Finnst þér starfið hafa breyst eitthvað eftir hérna hryðjuverkin í Bandaríkjunum? Já, það er, eftir hryðjuverkinu þá var það náttúrulega grundvallar breyting í okkar starfi og allt varð miklu flóknara og erfiðara og leið minna skemmtilegt og mér minnist þetta þegar ég sá turnarna hrynja þá sagði ég að nú verði starfið óþolandi héðan í frá og því miður þá held ég að við reynst sannspár og ég held að þetta sé ekki orðið eins slæmt eins og áttir að verða. En ég var nýbyrjaður á 77 og fór þá til Triest á Ítalíu og þar var gríðarlega trumuveður yfir Alpunum og í aðflugslínunni að þá þurftum við að fara í gegnum þrumuský þó reyndar að það hafi nú verið stungið upp á því að fara bara út á Adriahaf og gera aðflugið þar þar sem var nú mun hreinna. Þetta var nú áður en að leiðsögutækin urðu eins góð eins og verið í dag og flugstjórinn sagði að ég hefði nú bara gott af því að prófa þetta og ég var að fljúga í vélinni og við fórum hann að gerðum aðflugin niður Pótarlinn og ég sjaldan orðið ég að prættur eða sennilega bara aldrei. Þetta byrjaði á því að komið svona hrævareldar á gluggana eins og flestir hafa séð en síðan og var mikil ókyrð og farþegarnir voru mjög hræddir, við heyrðum hrópin í þeim alveg fram í stjórnklefan og síðan myndaði svona blá ljósúla fyrir framan nefið á vélinni sem var lengdist og lengdist og lengdist og allt í henni heyrðist hár hvellur og blár loginn hann fór bóstarlega í gegnum alla vélina og við mótorarnir voru að stolla svona sitt á hvað og svo þegar við loksins lentum í Triest þá var það nú reyndar alveg á síðasta snúningi því að þrumuveðrið kom svo þar yfir og þá kom í ljós að það voru allir eldingavarar, voru allir brunnir og komin þarna nokkuð göt á vangina sem að var nú svo bara teipað yfir til þess að við kæmum þeim. Flugmastarfið það hefur náttúrulega ákveðna sérstöðu því að við þurfum alltaf að fara í próf á 6 mánaða fresti og hæfnispróf og þau eru út af fyrir sig að hinu góða, alveg tímalaust. Og við höfum líka þá sérstöðu að þurfum að fara í læknarskoðun á 6-12 mánaða fresti og jafnvel sumir á 3 mánaða fresti. Og það gerir náttúrulega flugmastarfið mjög sérstætt og gerir mjög kröfu til flugmastarfsins að halda sér í ákveðnu formi, bæði andlegu og líkamlegu formi. Og þótt að þetta tæki stundum svolítið á að þá held ég svona til lengri tíma litið þá sé þetta hinu góða. Til framtíðar litið þá óska ég þess að við verðum með nýlega vélar
En nú erum við að nálgast þá stöðu sem við vorum í kringum 1985 þegar við vorum með gamlar vélar og það má ekki dragast mikið lengur að við endur nýjan flotan. Freðri, við vorum búin að tala um að spyrja um framtíðina sko. Já, sérðu flugmastafi, sko, sérðu fyrir að það breytist mikið á næstu kannski ára tugum, er sko við segja svo. Já, ef það breytist jafn mikið á næstu 20 árum og það hefur gert síðustu 20 ár, að þá eru mikla breytingar í vændum. En hverjar þær eru, ég skal segja þetta 20 ár. Það eru svona sögur af einstökum karakterum, sko, ég vil ekki gera það hérna, sko. Það er ekki nafngrindir. Nei, það myndi allir vita það, sko. Svo saga þegar ég fór með Þórólu hérna á strandirna, sko, og það var svo mikið, sko, uppdrátt og dándrátt að pilsninni fór bæði fyrst upp úr flöskunum og svo onjaður eftir, sko, sem að farþegar þetta voru að drekka úr, sko. Það ég, svona saga, ég vil ekki að hún byrsti, sko. Eitt flugmaður, já, það er náttúrulega drauma staða flugrekandans að hafa eitt flugmann og helst engan, en það er náttúrulega verið sagt í gríni að það verði aldrei farri en einn maður og einn hundur í kokpitinu og hlutverk hundsins er að passa það að flugmaður snert ekki neitt og þá er náttúrulega spurt á móti til hvers er þá flugmaðurinn og hann er engungu þar til að gefa hundinum að éta.